Dodi, cepat sedikit, nanti kita terlambat dapat cewek. Ah, sabar, sa pu sepatu belum kering. Ah, ko pu sepatu ko su aster dari pagi to. Iyo sudah, kalau begitu ko pi tunggu sa di depan, nanti sa menyusul. Ko bikin apa lagi ka? Rahasia to. Kaya tau orang pu urusan saja. Tapi kalau ko masih lama-lama, nanti sa kas tinggal ko e. Iyo sudah sana. Mantap. Adik, kenalan dulu. Adik pu nama sapa? Sarlota. Adik pu nama bagus sekali. Kaka, dari tadi mulut bergerak terus, makan apa ka? Makan kacang to. Kaka boleh minta kacang ka? Adik ambil sendiri sudah. Aduh, enak e.